Te Wiki o Te Reo Māori e 2022. Tōku rā. He pakiwaitara iti. Wāhanga 7. I te pō. I te pō. I mua i te haere ki tōku moenga, ka horoi au i ngā rīhi. Ka haere au ki te rūma wharepaku. Ka horoi au i tōku kanohi me ōku niho hoki. Ka mau au i tōku kākahu moe. Ka haere au ki tōku moenga. I mua i te moe, ka pānui au i tētahi pukapuka. I muri i te pānui, kei te hiamoe au. Ka whakawetoa te rama e au? Ka moe au. Pō mārie!